Pwy wyt ti? Eiri dwi. Sgen ti deulu? Oes, mae gen i ddau o blant. Sgen ti anifeiliaid anwes? Nac oes, does gen i ddim anifeiliaid anwes. Be ges di i frecwast heddiw? Ges i granola i frecwast. Lle nes di fynd i'r ysgol? Es i i'r ysgol ym Mhontypridd. Lle es di dros y penwythnos? Es i i barti pen-blwydd. Be nes di ddoe? Nes i yrru i'r gogledd ddoe. Sut oedd y tywydd ddoe? Roedd y tywydd yn ddiflas ddoe. Be oeddet ti'n licio neud pan oeddet ti'n blentyn? O'n i'n licio darllen pan o'n i'n blentyn. Be doeddet ti ddim yn licio neud yn yr ysgol? Do'n i ddim yn licio mathemateg yn yr ysgol.